vincerà domani? Chi vincerà? Non facciamo pronostici. Non facciamo, bravo, bravo. Avanti, Fiat, avanti, Fiat, avanti, Fiat. Vai, Zeno. Dai, sì, sì, ho visto. Sta rivendendo, no?